Arni siverang bong akhir kang tangra bom long thom Jammu and Kashmir habara long kang bawajok bang ke batum arengahu ke sonang Joy pen birta kirip dun longa tengke ada por phai khri simalom ke chengsia bom narwal arong supiang kangalong ing bob lo adun thua bom puthot minute thom kep ang bongsi ing bob dun thupit lo lapen ajojir lo porahut puthot bajalta angkang dumper tragalong urea tank ka hinua jok ing bob lo Raikong sakya tum kiri tar lipen kacinia tengke labang swa bom kang bob ke ame thang pen kali bonta komania bang photum si ke claim chenam Labang solong, raikong saiki setami inut arenga hu sodun lo. Kadto kabe pangrum pet pen bang ke batum arenga hu sonang lo. Lieutenant Governor Majong Singha setami labang soputhak sodak pen pin rem dun lo. Lepen madule lapuson sailang no choklem setami prabjin pen kenem kang nangji aphansi raikong saiki aphan hukum pipon lo. Lapen nabang solong arenga hu ke soduna bang pu bang phetuma phan setami inut along tangka suri phokeban kerapa jirdun puputa pangdakpon. State Investigation Agency, forensic experts, bomb disposal squad, sniffer dogs lapen army hin pen setami dode sang sepin pen kiri ka khuruk pen chenglo bom kang bob vek adimalong ang thek long jimini pu asai dengpon bom lo. National Desk report for Karbiang Longlon.